الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد. Дала мукъалахь тахана хутбат ду вай Лайлатул Къадр буьйсах лаьцна, цуьнан дозалла, цуьнан ахкамашах лаьцна дуьйцур ду вай. АллахӀ, субхьанаху ва таӀала, хӀара дуьне а, хӀара стигалш а, латта а кхоьллина волуш АллахӀа кхоьллина буьйсанаш а, денош а. АллахӀа, субхьанаху ва таӀала, меттигаш кхоьллина волу, цо беркате меттиг а йина, иза Хьарамайн олуш йолу меттиг ю, Къудс бохуш йолу меттиг ю, беркате меттиг йолуш меттиг. Амма заманаш а, беркате йолуш заманаш а, Лайлатул Къадр буьйса Дала къаьсттина буьйсанашах билгалъяьккхина, беркате буьйса ю аьлла. Иштта денош ма-хиллара вайн Зулхьиджа долуш долу денош а, беркате денош аьлла. Иштта Рамадан бутт а беттанаш юккъехь Дала билгалбаьккхина бу беркате бутт аьлла. Иштта Дала къамел а, беркате долуш долу къамел билгалдаьккхина вайна, Къуръанна, сунната ду аьлла беркате долуш долу къамел. Иштта АллахӀа нах а билгалбаьккхина, беркате болуш болу нах муьлш бу аьлла, пайхамарш бу аьлла, Ӏалайхимуссалату вассалам. Иштта АллахӀа кхоьллина волчу вай, Цо вайна билгалъяьккхина Лайлатул Къадр буьйса беркате буьйса ю аьлла вай ма-аллара. Иштта цунах лаьцна дуьйцур ду вай Дала мукъалахь, бусалба наха, бекъабелла бу бусалба наха, царна юкъахь барт беш беана бу мархи бутт. Мархи бутто ша бу бусалба нахиг цхьанний хила баха мархи баттахь, цхьанний марха кхаба, цхьанний даста даста, цхьанний лаца лаца и марха, цхьанний Ӏийда де аьлла, Дала и беркат дахьаш баийтина вайн бутт бу, иштта дозалла ду оцу мархи баттана. АллахӀа сийлахь бина и мархи бутт, и Лайлатул Къадр буьйса АллахӀа сийлахь йина. АллахӀа Къуръан чохь боху: «إنا أنزلناه في ليلة القدر، وما أدراك ما ليلة القدر». АллахӀа боху ша Суратул Къадр чохь, ша йоссина ю боху Лайлатул Къадр буьйсангахь, доссина ду боху ша АллахӀа Лайлатул Къадр буьйсан Къуръан. «وما أدراك ما ليلة القدر». Хьанна хаьа и Лайлатул Къадр буьйса бохург хӀун ду аьлла, АллахӀа хаттар деш, ша жоп ло оцу Лайлатул Къадр бохучунна. Юха боху АллахӀа кхечу аятехь, Сурату Духан чохь: «إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين». Баккъала ша ву боху АллахӀа и доссина волу, беркате йолчу буьйсанна доссина и Къуръан йолчу ша ву боху АллахӀа. И Къуръан беркате буьйсанна доссина ду вайна. «إنا كنا منذرين», ша ма ву боху АллахӀа, субхьанаху ва таӀала, дамир ялош шен жамӀан ялийна АллахӀа. Тхо аьлча, даздеш, шен болх базбеш АллахӀа, субхьанаху ва таӀала, ша ву боху и Къуръан доссина, именно къаьсттина кхерам тосуш дагадогӀучунна, кхерам таса кечам байта доссина ду ша боху и Къуръан. Иштта АллахӀа боху Суратул Бакъара тӀехь: «شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن», мархи бутт бу-кх Дала ша цу баттахь доссина Къуръан бутт бу иза. Цундела Дала сийлахь бина и бутт. Къуръанца хьакхалуш долу хӀума, Суннатаца Делан элчанна хьакхалуш долу хӀума, иза беркате хила дезаш ду, сийлахь хила дезаш ду бусалбачу нахана. وقد سميت ليلة بهذا الاسم, хӀунда аьлла шарӀехь Лайлатул Къадр буьйса аьлла, АллахӀа хӀунда аьлла цунах Лайлатул Къадр буьйса? ХӀунда аьлча АллахӀ سبحانه وتعالى يقدر فيه الأرزاق والآجال. АллахӀа Лайлатул Къадр буьйсанна рицкъаш доькъуш буьйса ю иза, Ӏожалла йоькъуш йолу буьйса ю иза. ХӀунда аьлча, хӀунда аьлла цунах Лайлатул Къадр буьйса, хӀунда аьлча дуьнен чохь хуьлуш долу хӀуманаш, хьавадис олу цунах, хуьлуш долу дуьнен чохь хӀуманаш, оцу Лайлатул Къадр буьйсанна къасталуш ду АллахӀа. Иштта кхин хӀунда аьлла цунах? ناجون ولا هالكون, декъала хуьлуш берш а оцу Лайлатул Къадр буьйсанна дӀабазаш бу уьш, декъаза болуш берш а оцу Лайлатул Къадр буьйсанна дӀабазаш бу уьш. Цундела аьлла: والسعداء والأشقياء. Иштта сийлахь веш верг а дӀабазаш бу, сийлахь муьлш хир бу аьлла, декъаза болуш, сийсаз хуьлуш берш а АллахӀа, سبحانه وتعالى, дӀабазаш бу оцу Лайлатул Къадр буьйсанна. Иштта плодородие олу-кх, тӀаккха стом хилар, стом ца хилар дӀаяздеш ю оцу Лайлатул Къадр буьйсанна АллахӀа, سبحانه وتعالى. Цул тӀаьхьа ша дӀаяздинчул тӀаьхьа и дерриге а оцу Лайлатул Къадр буьйсанна АллахӀа маликашка дӀалуш ду и ша яздина дерг а, تنزل الملائكة والروح فيها, АллахӀа Суратул Къадр чохь ма-аллара. Оцу буса душ ду маликаш а, والروح فيها, Жабраил малик ду оцу буса душ а, маликашца Лайлатул Къадр буьйсанна хьошалгӀа догӀуш ду уьш а, Делан лайш хӀун деш бу хьажа, церан рицкъ дӀай-схьай доькъуш а, Дала векал дина доуьйтуш ду и маликаш. Цундела боху Дала Сурату Духан чохь: فيها يفرق كل أمر حكيم. فيها يفرق, цу меттиг доькъуш ду, хӀоранний шен болх боькъуш бу-кх АллахӀа оцу Лайлатул Къадр буьйсанна. Цундела вижина ца Ӏуьллуш Лайлатул Къадр буьйсанна, и лохуш къахьега дезаш ду вай оцу 10 буьйсанна мархи баттахь, лохуш къахьега деза вай иза, вешан рицкъаш хила долуш. Амма Ӏеламнаха ма-аллара, Делан Элчан хьадисашна тӀе а тевзина, бохуш ду Ӏеламнаха, АллахӀа яздина рицкъаш ду, Ӏожалла ю, 50000 سنة аьлла, пайхамаран хьадисангахь ма-аллара, 50 000 лет хьалха дуьйна стигланаш, латтий кхоллале хьалха яздина Ӏожалла шу рицкъаш ду. Уьш общий олу цунах, Ӏамматан олу цунах. Амма къаьсттина рицкъаш яздеш Лайлатул Къадр буьйсанна ду, къаьсттина. Иза Дала вай пайхамаран хьадисангахь вай билгалдаьккхина ду. وهذا وقد نوه الله بشأنها وأظهر عظمتها. АллахӀ سبحانه وتعالى цуьнан, вай ма-аллара, сийлалла, доккхалла дийцина вай Лайлатул Къадр буьйсанах лаьцна. АллахӀа боху юха: وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من 1000 شهر, боху АллахӀа вайга. Хьуна хӀун аьлла хета? وما أدراك, хьуна хӀун аьлла хета Лайлатул Къадр буьйсанах лаьцна? ХӀун эр дара ахь? Ца хууш дийца йиш ма яц Делан Элчан, عليه الصلاة والسلام. خير من 1000 شهر, боху АллахӀа юха. Иза Лайлатул Къадр буьйсанна гӀолехь ма ю, 1000 батталла гӀолехь ма ю, боху Дала Къуръан чохь вайга. فمن تقبل منها فيها صارت عبادته تلك تفضل عبادته 1000 شهر. Цу меттиг нагахь санна цуьнан цу Лайлатул Къадр буьйсанна цо дина долу Ӏибадат, цо дина долу доӀа, цо даьккхина долу сагӀа, цо дина долу ламаз къобал хилина цуьнан иза, и дера хир ду, тӀаккха догӀуш хир ду иза, боху. 43 шарний 4 беттан долуш долу Ӏибадатан догӀу ду и цхьа момент. Цхьа лахьза олу-кх вай цунах Ӏарб маттахь аьлчахьа, и цхьа момент дуй хьуна, цо деш долу Ӏибадат, и доӀа, 43 шарахь, 83 года и 4 месяца, оцу кепара дуй хьуна, Ӏибадат дина санна ял хир ю оцу стагана. Амма Делан новкъахь и валахь, Делан дин хьаладаккха араваьлла Делан новкъахь валахь иза, пайхамаран хьадисангахь ма-аллара, Дала Къуръан чохь ма-аллара, 700 ضعفا, 700 раз чӀогӀа АллахӀа сов йоккхуш ю цуьнан, боху, ял, Делан новкъахь хилча, кхин а и тухуш ду иза. فهذا ثواب كبير وأجر عظيم, ма йоккха ял ю иза къахьоьгуш болчарна хуьлуш ерг. على عمل يسير, кӀеззиг йина йолчу Ӏамална. ХӀокху умматана бен Дала делла а дац иза. وفي حديث أبي هريرة, Аби ХӀурайрас дийцина долу хьадисангахь ду, Делан Элчано аьлла, صلى الله عليه وسلم, хьадис Бухарис, Муслимс далош ду шайн жайнехь: من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Нагахь санна цхьаъ валахь, хӀоьттина, ай, хьалагӀоьттина, ламаз деш, доӀанаш деш, къахьоьгуш, и Лайлатул Къадр буьйса денъеш къахьоьгуш валахь иза, ийман диллина волуш цуьнца цхьаьна, واحتسابا, лара лоруш шена ял хир ю цунах аьлла, лара а еш и буьйса, лара а веш ша оцу буьйсанна, шена ял хир ю аьлла, иштта и валахь, ийман диллина оцу буьйсанна цхьаьна, лара а еш валахь, хӀун хир ду цуьнан? Йоккха йолчу ял хир ю цуьнан аьлла пайхамар, صلى الله عليه وسلم, хӀун хир ду? Йоккха йолчу ялах кхин хӀун ду? Дала дӀадахана долчу къинна гечдийр ду цуьнан. ДӀадахана долчу къинна гечдар цул боккха хӀун хир бу иза? ЦӀанлур ву-кх и, нанас денан кӀант санна дуьйхьа йоӀ санна. И дер ду, и Лайлатул Къадр буьйсанна денъеш болчу нахана Делах тешна а ву иза. Дала цуьнан йолчу чӀагӀонна, Дала шена адамна йина йолчу чӀагӀонна тешаш волу саг ву иза, и денъеш верг. Фарзан дац иза денъяр, делахь суннатах суннат ду-кх и Делан Элчан, عليه الصلاة والسلام, Шен дог тешар тера дуьйхьа къахьоьгур дац саго. لا لشيء آخر، والعبرة بالاجتهاد. Цу меттигахьа цуьнан ял хир ма ю вай ма-аллара, амма цуьнан иджтихӀадиг хьаьжжина, цуьнан къинхьегамиг хьаьжжина юха йолуш, массо а цхьатера къахьоьгуш ву хьагарехь. Амма цхьаверг цхьаволчунна къахьегам алсам бу. Цхьаволчун ихлас, даггара хилар алсам ду цхьаволчун, тӀаккха цуьнан ял кхин а алсам хир ю шуна. سواء علم بها أم لم يعلم, хууш хуьлийла цуьнан или хууш ца хуьлийла цуьнан. أما وقتها وتحديدها, цуьнан хан оцу Лайлатул-Къадр буьйсанна маца ю хьуна аьлча, мархи баттахь ю иза, فقد ورد النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар صلى الله عليه وسلم аьлла деана ду вайга, и маца ю и Лайлатул-Къадр буьйсанна, нечётный аьлла, пайхамар صلى الله عليه وسلم, витр деношкахь. Витр деношкахь 21-гӀа мархи баттахь, 21 или 23, 23-чу дийнахь, 25-чу дийнахь, 27-чу буьйсанна, 27-чу буьйсанна, или 29-чу буьйсанна, или 30-чу буьйсанна нисъяла там бу аьлла, Делан Элчан хьадисашкахьа деана ду иза Лайлатул-Къадр буьйса маца нисъю. Имам ШафиӀис боху, رحمه الله: كأن هذا عندي والله أعلم. Имам ШафиӀис боху, хӀара шена гергахь дерг ду хьуна, АллахӀа дика хууш ду. Витр буьйсанашкахьа нисъяла там болуш ю-кх иза Лайлатул-Къадр буьйса аьлла имам ШафиӀис, АллахӀа дика хууш ду. Делан Элчано боху, صلى الله عليه وسلم: كان يجيب على نحو ما يسأل عنه. Делан Элчанга хаьттинчу хенахь цо муха жоп луш хилла? Барамиг, оцу хаттарийн барамиг хьаьжжина, Делан Элчано, عليه الصلاة والسلام, жоп луш хилла. Цо аьлла: التمسوها في ليلة كذا, витр буьйсанашкахь лохийла аша и лохучу хенахь, аьлла цо, Лайлатул-Къадр буьйсанна. التمسوها في ليلة كذا, или оцу буьйсанна олуш хилла цо, витр буьйсанашкахь лохийла аша и лохучу хенахь. وقد اختلف العلماء, Ӏеламнаха хилаф бевлла шайна юкъахьа Лайлатул-Къадр буьйса маца ю аьлла. Ӏеламнаха хилаф бевлла, мелла мнение хилла, ховсар ду вайна Ӏеламнехан. Дера хилла 40, 40 мнение хилла Ӏеламнехан, маца ю Лайлатул-Къадр буьйса аьлла. Цу меттиг къийса бан мегар дац бусалба нахана, кхузахь лууш дерг хӀун ду, шорто ю, атто ду, хало ма е, хӀокху буьйса бахьана долуш вовшийн къийсамаш а беш, бусалба наха шайна юкъахь вас е мегар дац. Бусалба нах цхьаъ хила беза, мархи бутт бусалба нах гулбеш, барт беш беана бу, Дала вайна баийтар бу иза. Имам Хьафиз ибн Хьаджар Аскъаланис боху, رحمة الله عليه, Фатхьул Бари чохь: وهذه الأقوال بعضها مرجوحة. И цхьайолу мненеш ю Ӏеламнехан, цхьадолу церан умозаключение олу цунах, иджтихӀад Ӏеламнехан. Цхьадерг чӀогӀа дерг ду шуна, гӀийла дерг ду шуна боху, марджухь. Цхьадерг шаз ду, цхьадерг гӀийла ду, кхин а чӀогӀа шаз, шен бараман чуьра арадаьлла ду и боху. وباطل, иштта харц долу мнение кхоллаелла шуна Ӏеламнехан боху, Ӏеламнехан дешнаш ду уьш. والصحيح في هذا, амма нийса дерг хӀун ду аьлча, أنها أوتار العشر الأواخر في رمضان. Витр буьйсанаш ю шуна боху нийса дерг, мархи баттахь витр буьйсанаш ю, къаьсттина 10 дийнахь. 21-гӀа, 23-гӀа, 25-гӀа, 27-гӀа, 29-гӀа, 30-гӀа вай ма-аллара. Хьадисангахь ма-аллара, Ӏаишата дийцина долу хьадис ду Делан Элчанегара, عليه الصلاة والسلام: التمسوا ليلة القدر في الوتر من العشر الأواخر من رمضان. Хьадис дийцина Бухарис, Муслимс. Пайхамарс аьлла, صلى الله عليه وسلم, хьадисангахь лохийла аша аьлла, Лайлатул Къадр буьйса витр хенахь тӀаьххьара долчу 10 буьйсанна мархи баттахь. أقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم، بارك الله لي ولكم في القرآن والسنة. الحمد لله، له الحمد الحسن والثناء الجميل، يقول الحق وهو يهدي السبيل، أما بعد. ХӀинца бусалба нах къахьоьгучу хенахь гӀелло уьш, мархи баттахь гӀелло уьш, белхаш хуьлу, къахьегамаш дукха хуьлу, марха кхабар хуьлу. ТӀаккха гӀелло и бусалба стаг, и гӀелвеллачу хенахь муха хила деза, оцунах лаьцна дуьйцур ду вай. ومتى ضعف الإنسان وعجز أو تكاسل, нагахь санна бусалба стаг гӀелвеллачохь хӀун дан деза вай? فليتحر في أوتار السبع البواقي. Пайхамарс аьлла, صلى الله عليه وسلم, цунна тӀе а тевжина Делан Элчан къамелана, беркате долуш долчу къамелана тӀе а тевжина, вай ма-аллара, беркате долуш долу къамелаш Дала дина долу къамел ду, Делан Элчано дина долу къамел ду, беркате долу къамел. Иза Делан Элчано аьлла вайга, صلى الله عليه وسلم, гӀелвелла валахьа, 25-гӀа, или 27-гӀа, или 21-гӀа, 23-гӀа, 25-гӀа, 27-гӀа, 29-гӀа, 30-гӀа буьйсанашкахьа лохур ду вай иза Лайлатул Къадр буьйса мархи баттахь. Хьадисан тӀетевжина дуьйцуш ду вай, Ӏабдулла бин Ӏумарс дийцина, Дела реза хуьлда цу шинна. Пайхамарс аьлла, صلى الله عليه وسلم: التمسوها في العشر الأواخر، فإن ضعف أحدكم أو عجز فلا يغلبن على السبع البواقي. أخرجه البخاري ومسلم. Делан Элчано аьлла, صلى الله عليه وسلم, нагахь санна шаьш лохучу хенахь лохийла аша иза буьйса, шаьш гӀелделла делахьа, или гӀийла делахь шаьш лохучу хенахь тӀаьххьара 10 буьйсанна, аьлла цо юха. فلا يغلبن, шуна гӀорасиз хилар тӀе ма кхочийла, тӀаьххьара ворхӀ буьйса мукъане ларийла аша боху. ТӀаьххьара ворхӀ буьйса мукъане ларийла аша боху. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна дика дерг хилийла лууш ву вай Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Вайна рицкъ хилийла лууш ву вай Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Вайна Ӏожалла хаза хилийла лууш ву вай Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Вайна вай Ӏожалла чекхдолчу дуьнен тӀера чаккхе хаза хилийла лууш ву вай Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Вай Дала са эцахь Лайлатул-Къадр буьйсанна, мел чӀогӀа ял йолуш хир ду вай хьал. Хьовсийша, мел декъало хир ю вайн тӀаккха Лайлатул-Къадр буьйсанна Дала са эцахь вай. Тоба деш, дохко девллаш, вежаралла чӀагӀдеш, къинтӀера довлуш вовшах вай иштта дӀадахча, маликийн хьолехь хир ма ду вай тӀаккха цӀена дан. Дала къинхетам бойла вайх массарах а. Иштта хьадисашехь, хьадаьхкина хьадис шорта ду аса хьокъехь лаьцна, барт беш, чуччадохуьйтуш вай хьадис маьӀна доккхуш, герга долу маьӀна доккхуш вай дичахь, иза Лайлатул-Къадр буьйса, цу меттиг вай ма-аллара, оцу автарш олу царах, нечётное время хир ду шуна иза боху Лайлатул-Къадр буьйса. فهي بهذه مجهولة لا معلومة. Цу меттига вайна и буьйса хууш яц-кх, маца ю и момент, маца ю хууш яц вайна, амма 10 буьйсанна юй хууш ду вайна. 10 буьйсанна юй хууш ду вайна. وقد أخفى الشارع الحكيم وقتها لئلا يتكل العباد على هذه الليلة. АллахӀа къайла хӀунда даьккхина? ХӀун хьикмат ду цигахь АллахӀа вайгара и буьйса къайлаяьккхина? Дера ду и хьикмат, оцу буьйсанна тӀе а тевжина, хьан ян езаш йолу Ӏамал ца еш, хьо ца Ӏойталхьама, АллахӀа къайлаяьккхина вай. Оцу буьйсанна тӀе а тевжина, ас и лецира, со кхечира оцу буьйсанна бохуш, хьо тӀе ма товжалахь боху оцу буьйсанна. АллахӀана тӀе а товжина, хьайн Ӏамал елахь, ян езаш йолу Ӏамал, хьайн тӀехь дерг делахь боху. ТӀаккха: ويدع العمل والعبادة في سائر ليالي شهر رمضان. Цо хӀун дийр ду, Лайлатул-Къадр буьйса лар а еш, Ӏийр ву и мархи бутт лар а ца беш цхьаверг. Лайлатул-Къадр буьйса кӀел а хиъна, амма 30 мархи бутт тӀехь кхаба дезаш долу марханаш ца кхобуш, вист там бу иза. وبذلك يحصل الاجتهاد في ليالي الشهر. Цундела оцу мархи баттахь берриге а, ерриге а буьйсанашкахь къахьоьгур ма ду цо. Цундела Дала шен хьикматца тӀаьххьарлера 10 буьйсанна чу йиллина и Лайлатул-Къадр буьйса. والصواب, чӀогӀа дерг, нийса дерг хӀун ду Ӏеламнаха аьлларг: لا يشترط لحصولها رؤية شيء ولا سماعه. ТӀаккха нийса дерг, чӀогӀа дерг хӀун ду, и хьуна Лайлатул-Къадр буьйса хьуна гинчу хенахь, нийса дерг, чӀогӀа дерг хӀун ду аьлча, дац хьуна цига боху, хӀара ю аьлла хьуна цхьа билгало ган езаш яц хьуна боху. Яц хьуна боху. Хьуна ахь дан дезаш дерг хӀун ду? Къинхьегам алсам баккхар, Делаца хьайна юкъахь меттиг чӀагӀъяр а, лайшна къинтӀера ваьлла хилар а. Иштта, فليس من اللازم أن من وفق لها لا يحصل له الأجر حتى يرى كل شيء ساجدا، أو يرى نورا، أو يسمع سلاما، أو هاتفا من الملائكة، وليس بالصحيح أن ليلة القدر لا ينالها إلا من رأى الخوارق، بل فضل الله واسع. Цхьаболчун моьтту нагахь санна, шена оцу Лайлатул-Къадр буьйсанна, масалан, диттанаш гуш дацахь сужуд деш, и Лайлатул-Къадр буьйса яц моьтту. ХӀа, и хетарш ду оцу нахана нисделларш. Диттанаш сужудехь хила дезаш дац шуна оцу Лайлатул-Къадр буьйсанна. Я дуй хьуна, дац цхьа нур кхета дезаш Лайлатул-Къадр буьйсанна. Нур гина хьуна, дика ду хьуна и гинехь. Делахь хьайна дитахь и хьайна гина долу нур. Хьуна ган дезаш дерг, хьуна къахьегам хӀун ган, хьуна ган дезаш дерг хӀун ду, хьайн дегӀехь, хьайний Далла юкъахь меттиг нисъялар ду хьуна оцу Лайлатул-Къадр буьйсанна. ТӀаккха хьуна ган дезаш долчарах дац хьуна дуьхьал, цхьа аз хазар, цхьа стигалара хьуна аз хаза дезаш аьлла хӀума дац хьуна иза Лайлатул-Къадр буьйсанна. Или хьуна телефон тоха езаш яц хьуна дуьхьал. Или маликаш хьоьца связи довла дезаш дац хьуна. Иза нахана хетарш ду. وليس بالصحيح أن ليلة القدر لا ينالها إلا من رأى خوارق العادات. То есть, цхьаболчарна моьтту, чудо, оха караматаш ган дезаш ду моьтту. Гиний цу стагана карамат, цуьнан гиний, суннат ду иза, хӀинца вай дуьйцур ду иза, Дала мукъалахь. И карамат шена гинехь, цхьа хӀума гинехь, шена къайладаккха боху имам Ибн Хьаджар Ӏаскъаланис Фатхьул Бари чохь, шена къайладоккхийла цо и боху, нахе ма дуьйцийла цо и боху. وليس بالصحيح أيضا أن من لم ير علامة ليلة القدر فإنه لا يدركها. Нийса дац хьуна боху, Лайлатул-Къадр цхьа буьйса хьуна, буьйсанна хьуна цхьа Ӏаламат ца гичахь, хьо Лайлатул-Къадр буьйса ца нисвелла боху, нийса дац хьуна боху. Хьуна билгало ган езаш яц хьуна цу хенахь.